Tshintsha isandi. Okokuqala, abafundi bafunda igama ngalinye kula mathathu alandelayo. Okwesibini, njengoko befunda kufuneka baqaphele izandi ezikrwelelwe umgca ngaphantsi. Baqaphele ukuba isandi esikrwelelwe umgca ngaphantsi sitshintshelwe kwesinye isandi kwigama ngalinye elilandelayo. Okwesithathu, okulandelayo, abafundi mabakhuphele amagama amathathu kwiincwadi zabo zokubhala baze bakrwele umgca ngaphantsi kwisandi esitshintshiweyo. Okwesine, okugqibela, mabaqhube besakha amagama amatsha ngokutshintsha isandi esinye kwigama. Okwesihlanu, bakugqiba abafundi ukwakha onke amagama amatsha, mabafundele omnye amagama lawo ngokuvakalayo. Hoya, hola, uya utshintsha waba ngul. Hola, lola, utshintsha waba ngul. Lola, sola, utshintsha waba ngus. Idada, idala, udenda ndimtshintshe waba ngu. Idala, idela, u-a ndimtshintsha waba ngu. Idela, isela, isela.